Jesus, Diyos ko Lord, grabe na talaga an alingahot. Brownout pa, di lamang makagamit kan aircon. Ay, kayab! Ay, may kayab. Uyog-uyogon mo, ah. Kayab, paso! Ay! Dagos, bossing! Kayab, paso! Sus, tamang-tama man nanggad an kayab sa malingahoton na panahon. Dagos! Yaon lamang ako digdi sa may kubo-kubo ko ta. Grabing, Kayab. Ay, si habagat pala. Paso. Uyog-uyogon mo. Iba na naman ang raket mo naman ngunyan. Hala, dagos na, mari ngani. Oo. Kayab. Jesus, na pangyari. Ay, magayon ang ano mo, ha? Yes! Oh. Gibong karigumoy. Paso. Magayonon talaga. Oh. Paso, ano naman ang puro naman sa daga? Ano, ang gamit naman na paso mo an. Digdi kita magkaistoryahan sa kayab. Sa may borda? Burbarato ki dait. Kaniguan. Yes. So may kambaya lugod na may tumok? Oo, burbarato ini. Kaniguan. Oo. Kun ano ini? Singko. Ay, barato talaga to. Pito, pito. Wow! Pito ang kuhaon ko kaini. Oo, niya. Ay, nagura na. Mahal mala ni ki dait. So, dai lugod na tumok, mahal. Gurano an? Siyete. 7 pesos? Di bale. Sige na ta. Makuha man ako kang ki pito. Pigpito. Pigpito. Oo, ni, 5,000 ini. 5,000. 5,000? Oo, aram mo, naubos na ini. Oh, last ining tigsaro. Ano nang Tig-10 ining pidaso, 20 ining dara ko. Kung 5,000 ang bayna. Pag nagbakal ka kaining may display, may design, may libreng sarong paso. So, ano na? Boy. Paso na puro daga. Aras na gamit. So, Ano an? Oh. Dai na ako mabakal kan may anong an, may tumok na. Oo, naka 5,000. 7,000. Oh, siyete. Jesus, lalo na lugod na nanganan. Una ko ba kan 7 pesos? 7,000. Ano naman sana an? Oh. Paano ka man ngani mabintahan kaan? Kung naroon ka ng presyo mo, kayab, matios na sana ko na alingahot. Sabo kayo na magbakal. Siya may nguragan na gayon ang pares-pares, buboy. Magayon ngani ko ta, ta may pamaypay ko ta. Kung di ko naroon ang presyuhan mo, dai ka man kang mabibintahan. Dawa sa kakan dyan, oh. Dai mabintahan, mare, ro. Dai ko ta kaini kinagbakal, oh. Inagi ko ino dyan, sarong agi. O, tig-20 ning pidaso. Oh, tigsaro na sana. Ibig sabihin, may buminarakal sa imo dyan? Oo, ni 40 ning pidaso. Ano, ano? Pag nagbakal ka kaini, buy one, take one ini. Buy one, take one. Di, paso. Dai na sana makabakal ki kayab. Buda ang paso mong anuan. Puro daga. Original, buboy. Kung saan mo naman gano'n, nagilid-gilid naman dyan, oh. Original, oh. Pinurol. Original ang. Puro daga, original. Oh. Ano naman sana an? Oh, hiling nga daw ang puro baga ate. Saan mo naman ang kinurua? Ha! Dai ko man ini buboy kinua. Ha! Nagyan kini duman, inula ko sa laog. Nahiling mo na, ah. Hoy, kayab! Grabeng habagat ini. May kinuhaan palan, kaya kung kisay saindo nawaran ki paso. Kayab! Na winira-ira ko saindong mga masita, so di si habagat an may sala. Yugo-yugon mo, kayab, 5,000. So, daing tumok, 7,000. Sus, lalo akong iilingahotan. Diyos ko, Lord.